Ando enfocado y la feria está llegando. Los envidiosos por mí que sigan hablando. No ha sido fácil, si supieran de dónde empecé. Se escucha un dicho que se sufre para merecer. Yo seguiré trabajando, los billetes duplicando, nada ha sido regalado. Mi trabajo me ha costado, sigo siendo el mismo pero con más mente. Y en lo que me muevo tengo los conectes. Hoy todo es diferente, al morrillo que miraba ahora carga su plebada. Se mueve en pura blindada y no es prepotente. Al contrario se distingue por tratar bien a la gente. Aunque de cara